Ala, takbo. Gogo, ang dami natin, par. Gogo, basak tayo nito kahit marami tayo, par. Ayaw niyan kay Oli. Okay lang yan. Pakita natin naglalaro tayo. Ito, meron akong bit-bit na CD dito. Kalahati lang. Oh. So, hindi makaka-OT ito. 50% nanto. Sila Boss Jepex, sumpiti na kaya sila, boss? Wala pa ata sila, boss. Hindi, sige yan. Mamaya na lang kung ilan yung pindot niya. Sige. Meron naman akong ganun. Mamaya. Ito nga, binili ko nakaraan. Hindi nagamit eh. Oh. Abot pa ba yan dito? 12 to Plus 20, P, ano? 40. Hanggang 847, pwede ba? Gago, papalag tayo sa Phoenix, boy. Oo, no. Mag-expulsion. Puro tayo brawler, gago, par. Mahal pa naman bili ko dito. 30 pesos. Start na, Ayun Kro. Kro, Kro. Hey, Kro, galaw, Kro. Game na. Puta, malakas pa kanina yan, ah. salo muna, all mic, salo muna. Pes. Wala ako, SP. Pes. Sige, apak mid. Sa hive, macro natin sa hive. Apak mid, 3, 2, 1, pasok mid. MH agad tayo, 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1, tara, palaser. Palaser, laban nyo, makase. Up. Kaya wala na si Krolo. Sige lang, kalaban nyo, laban nyo. Laser. Harap likod nga sa numeros laban nyo. Makase. Up. Ayun na, sige, revive nyo lahat. Okay, naubos sila yung numero. Phoenix R. Anong gamit ni Call Mike? Kro, command mo na, Kro. Sige. Anong gamit ni Call Mike? Apakel. Niyad lang. Kunin natin yung room. Sige na, sa kabila, Kro. Sige. Pasok nga L, clear L. Cross Sige, lang. pasok. Pasok L. Clear L. Ikaw. Sige. Ikaw. Nakadual nga ako, taga-report mo ako ng push nila. Nakadual ako doon. Siserbit. Tara. Pelto. Dito. Takbil to. Ayan sila, magka-clashing yan sila. Dito lang, kupras lang. Pa-L to sila, Kro. Pa-L to. Play. Pa-L na. Minya. Yung 3, 2, tara. Tara. Baba, makase. Up, sa makapal. Shit. Sige pala, pasok ka sa right side. Dili, balik pa, makase. Up. Putang ina, may Nandun ako, Call Mike, may ako. May dual ka rin doon? Oo. Sige. Yes, SP na kayo, sorry. Hindi ko naman kasi nagsasabi agad. Tatahimik na lang ako. Sorry, apak mid. Mamumulis na tayo, guys. Wait lang. Sige, pasok mid. Lagi ka pababa ako, BA. Thank you. Crashing L. Sige, copy. Sisilbit, bitaw MH. Tara, dali. Baba. Wag. Tanga. Tago kayo. Angat ka dito. Left side, tago kayo. Oh, 3, 2, 1, tara, baba. Balik, baba. 3, 2, 1, tara. Pael. Wag tuloy. Wait. 3, 2, 1, tara, baba. Angat. Makase. Up. Box tayo. Tara, ikot. Panggang L2. Kalating L2. Kalating L2. Itabol na numero. Oh, balik. Makase. Likod. Up. Okay na, gago. Kabilang silang. Tupak, pumatay ka pa dyan, par. Rambulan. Oo, maganda to. Kahit manipis tayo, rambulan naman. Teka lang, yung siguro skill ko. Di ako sanay. Si Boss Mike. Nagalit si Boss Mike. Nag-PO, ha? Wala tong box eh. Ilang nakita ko dito eh. Wait lang, gusto to. Para lipatar. May fix. Get rito, pasok. Abot. Tatakbo na yan, par. Laser tayo. Ay, pa, Arthur, dali. Tatawid tayo, ha. Hanggang L2, pare. Hanggang L2. Pakapal. Sarap na ito, puro brawler. Pakapal, pare. And 3, 2, 1, tara baba. Sabay tayo, brawler. Dali.
Okay. Makase. Up. Back sa box. Sa box pare. Sa box pare. Palag pa pare. Palag pa pare ha. Pasok lang L mga namatay pre. Pasok L. Patay si Pepe. Ano patay si Pepe? Pasok L. Hindi. Like, wag na ako BN mo. Ay, BA ano? Pasok L ha. Si ano na lang, si Buddy. Wala na, dami ng Phoenix dyan ya. Ang dami mo ng Phoenix. Gago. SP na kayo. Teka lang. Apak mid. 3, 2, 1, okay, pasok mid. Habol tayo. Magka-clash sila. Bihin nyo kaya mga FS. Bitay mo, tara. Okay, patayin nyo muna yan. Sync. Okay lang yan nyo, gago. Pareso. Bulik. Yung bulik, pareso. Distribute. Paano pa image ako? Okay lang, takal natin dito par. Baba. Palacer tayo. Ito, right side, Makase. Right side pare, Makase. Up. Angatan nyo. Sync daw kayo par. Sino sabi? Dito, tingin macro. Angat ang mga deposit dito pre, kaliwat kanan tayo. Tara, baba tayo. Wag. Wait lang. Sige, tara. Diretso. Makase. Up. Okay na. Abulin nyo. Basis Iso, tutok kayo, pare. Iso. Ay, puta, nag-chrono, par. Dito lang, compress dito. Nasa L2 sila, pare, ha. Tara. Angat. Dito. L2. Bro, yung CD natin hanggang 847 lang. 845 pindot tayo ah. Compress muna. Sige, Makase, up. Palag, pare. Filteran nyo lang, pare. Si Panda naka-BA, siya lang talaga. Filteran nyo lang, ubos tayo. Sige lang, goods lang. Dami ng tagas kanila. Nasa L pa rin sila, pare, ha. Rapakar. Pasok ko na nyo. Ano ka kala? Distribute. Tara, baba kayo. Para dito may ipit dili. Sa may agdan na titira, ha, Makase. Uy, Pagbaba. Patay nyo, gago. Patay nyo, pare. Cancel yan. Pagbaba lang. Gago, nasa likod pa. Okay na, sige lang. Nakapasok tayo dun eh. Sa mid MP. Teka nga, nahina ng boses mo karo. Mid MP. Apak mid. Ano, Hindi, naglug? malakas lang talaga bibig ni Hadlang, tangina. Oo nga eh. Ako, naglug ako, kol. Kaka-megaphone. Bunatan nyo, inaaway tayo. Okay. Si Grolo. Wala. SP nga lahat, SP. SP, apakil. Apakil. 3, 2, 1, pasok. Laban tayo dito 8, 7. Wala Yeah, 3, 2, 1, MH. Pailta tayo. Makro nga, pababa tayo. 3, 2, 1, tara baba. Lower lang, walk mo na. Akit. Ang bibilis nyo naman humabol. Filter. Filteran nyo. 3, 2, 1, baba. Kaliwa tayo. Likod ako sa. Makase. Up. Likod ako sa, boy, Sorry. Yung palag Teka lang, hinaan ko lang si Hadlang. Masyado. SP revive nga mga nana. SP revive na. Hindi si Crollo. Wait lang, kol. Hindi siya ako.
Sige, apakel. 3. Apakel. 3, 2, 1. Pasok. Dami. 8. 7. MH, L2. Takbo L2 agad. Takbo 2. Takbo 2. Takbo 2. Harap likod. Habang tumatakbo, harap likod. Tanga na makase. Up. Di pa tayo hitable, oh. Di laban nyo. Okay, ano, sorry. Di ko alam Masarap. na may kalaban sa L2. Sige, laban nyo lang. Meron pa, 4 pa kayo. Laban nyo pa nga. Basta- Laban nyo pa nga. SP na may ipit kayo. Liquid Defiance. Tara, apak mid. Dali, habol tayo. Apak mid. Apak mid. Pero sabi Sige. kapag nandiyan ka na, apak mid. Okay, apak mid. 3, 2, 1. Pasok. 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1. MH. Makro ka lang, ha. Sabay-sabay tayo. Okay na lahat. 3, 2, 1. Tara, pile 1. Tara, pile 1. Sagad nyo. Hawak makase. Angat, makase. Up, sa box lahat. L2, takbo L2. Laban nyo L2. Sagad nyo, L2 box. Saragad nyo, malilikuran na kayo dyan ng numero. That's sinagad nyo, mga pare. Takin na mo. Sige, tara. Habol game, tayo game. dyan, Sali ako, nasa nurse ako. Apak mid ulit, apak mid. Guys, sa Rolo daw. papak mid. Sali ako, nasa nurse Huwag ako. nyo hinto. Kasi hindi pa hitable Ay, yun, eh. perfect. Kaya pina-L2 ko eh. Pero sa lokro. Sige, game. Pare, apak L. L ulit tayo. Apak lang L, ah. Apak lang. Sige, pasok. Okay na. Tagusan nyo pagdan. Dali. Pagdan muna tayo, makase. Up. O, tara, angat. Dali. Ako. Okay na, gago. Dami Sige, finish. palaglang buhay. Apak tayo, R. Dali. Belo. Apak R. Okay, 3, 2, 1, pasok. Si Hype daw. Ubus pa rin. Pabangkit eh. R2 tayo, 1, 2, tabi tayo, MH. Wait lang, tayo si Pare. Mike. Saan kayo? Sa Gig, R. Binyo run nyo. kayo, Run nyo na. Iwan nyo ako. Iwan nyo na. Run nyo. Sige, 3, 2, 1, tara, makase. Up. Si Panda lang nakabi eh. Sige, patay pa ako, hayop. Patayin nyo. Pareso, pare. Ibiin nyo, pare. Pareso ng balik. Tingin ah. Pare sa Pa, kusina to. Arto. Dali, Arto tayo. Arto tayo. Ay, loop. Pumasok mid MP, ah. Lupat. Gago sa Arsenal pa mo. May tao dun? Pabiil nga ako sinag. Tangina, patay itong mga nasa L. Oh, dito. Dito. Ipitin tayo, dali. Next one, sinag. Ipitin tayo, Lods. Wow. Ipitin tayo, wait lang ah. Wawa, mga naiwan, no. Tara, dali. Papakompress ako dito sa Arto ah. 3. Walk lang muna. 3, 2, 1, tara. Diretso. Dali. Brawler. Tingin sa macro. Makase. Ulit kayo, Sa ha. makapal. Up. SP revive na Mina. Box. May box. Hindi mo, hindi pumasok 147. Utang. Yun nagago. Pero wala akong damage dun hayop. Cancel lang. Cancel din yung makasi ko eh. Sige. Ulit tayo. Apakel. Apakel. Sige, pasok. LKL. Tang ina mo, nag-enjoy ako patayin sing sa liwas. Tara, bulin nyo. Pabiil, Damage. boss Mike. Wala, kakabili ko lang. Pare. Wait lang. Thank Bulin you. Okay na, meron na, boss Mike. Bulin din nyo ng BE pare. Inubos na long roll. Ito, makase. Up.
Like ka mang Nice bihiga one. pa. Hanggang baba, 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 baba. Wag. Ay, luplat. Arawan na minya ka. Tara. Dito sa kabilang bilog. Papakompress ako Wait lang. Kulang tayo in 3. Wait lang, wala pang clash par. Babalik tayo. Tara baba, laser tayo, laser. Laser pare. Makase. Makapal. Up. Gitna. Oh, balik laser. Mga buhay, balik laser. Nakabihi si Panda lang. Dito. Wait lang. Tingnan lang macro pare, Tara, macro. Right side, tutok. Tara, makase, gitna, up. Nice one. Putang ina, lakas yun doon para. Sige palag lang. Second wave na yun eh. Panalo naman tayo. Oo. Magkati ng dalawang sorte natin. No? Apak. Ay, lele. Apak L. Sige, like ako muna. Mid. Lipat mid. Pasok mid. May slot sa game. Sali po. City nila eh. Uy, nasa Takausa ka. Ba't nandito ka? Walang pass, putang ina. Tara, baba. Laser. Time honors. Makase. Dali, up. Tangina mo. Parang yun na, gago. Ang dami kalaban. Kala ko yun na yung min. Par lang buhay par. Puta ko, nakatagos kami ni Ninong Rel dito. Ibag lang buhay Combo pare. malala talaga. Apak L. Sige, pasok. Tangina mga sing paro. Huli natin yun. Bihin nyo, dali. Makase, bihin nyo FS. Up. Oh, gago, mga tanga. Trial, Arto tayo, dali. Arto, lakad ka, Arto, baba kayo. Reso niyo si Panda. Pumasok numero ka. Sa L1 numero. Nareso si Panda. Malipis to. Arto tayo. Ay, may gold pala ako. Flashing arrow. Wait lang, mga crashing Arto, wait lang. Nang ray sala party. Dito lang ako, press lang Wala akong slot papalig. Ay, wala. Kay Les po meron. 3, Wait lang. 2, 1, baba. Dars ako. Makase. Up. Kamakapal. Sa may box, pare. Wasak car. Putang ina. Sakto, no? Tara. 3, 3, 2, tara baba. Likod sing, mid sing. Sige, ano? Palagan nyo muna dito. Save ako, please. Tingin likod Laser. Takbo pa laser. Takbo pa laser pare. Paliser. Hanggang L2 pare. Dali, hanggang L2. Mga buhay, dali. Hanggang L2, dali. Pilitin nyo makatakbo, dali. Compress tayo dito. Meron pa. Teka, may mga naiwan ka raw na walang MH ha. Oo, sige. Phoenix, mid pababa na dyan. Keep pa-invite Pylon lang na. sila eh. Pylon, Phoenix. Wait lang 3, 2, 1. Wait lang. Wag. Wait. Talaga nasa loob pa. Wait lang muna. And 3. Wait lang. And 3, 2, 1, tara, baba. Makase. Up. Oh, wala ano. O sige, palagan nyo lang. Ayan na Phoenix. Hindi na pala Ayan pimin niya. Tangina mo, saan to pama yun? At least flashing sa sa L. Apak mid. Ay, dito pala siya. Apak mid. Clear Sige, mid, pasok. clear mid. Momentum yung dalawa sa Phoenix ha. BM mo. Tara, laser tayo. Dito, tara, laser. Date ka na sa macro ko, mga brawler. Ito, makase. Up. Awatin nyo. L2. Flashing sa L1, boss. Compress. In 3, 2, 1, tara. Baba. Makase. Mid pala. Clear sa L. Lower mid.
Baba, hanggang baba. Hanggang baba. Makase. Up. Sakto yun, no? Ubus, Gar. Bunga nga ng laser pa, meron pa. Eto, laser pa pare. Yan, sa may gitna, sa macro ko. Diyan. Ay, natao sa Palag, galing yun. palag ba? Diyan, mag-class kayo kayo, no, pre. Diyan ba gilid? Left side. Bumanat ka pa, buddy. Nice one, nice one, nice one, nice one, nice one, nice one, nice Nice one. one, nice one. Apakar, dali, apakar. MPR, Crowy. Gago, pinapatay tayo. Sino yun? Ay, naka-PU-Max. Yung ano, yung Hex, Phoenix yun. Ako, titira. Apakar. Apak lang, ha. Dito ang pasok. Lamig mahuli dyan, pare. Walang tropa yun. Tara, baba. Dali. Baba. Compress macro ko, pare. Makase. Up. Gago. Kina, gago. Unahan tayo, boy. Nakakadawas pa rin naman. Kami natin na bypass eh. Pinadaan kasi na natin sa akin. Bakit tayo? Oh, good lang yan. Okay. Apak mid. Apak. Taas ka lang, ka pataas. Apak mid. Pasok mid. Lag to, Puta, wag. Bukas yun. Sige, magka-clash yan sila. Nakatalikod, Kro. Sa left side, makase. Up, palag tayo, pare. Gago. Tugnas, ang paraganoy. Palag lang, palag buhay. Meron pa sa left, sa right. Sa Studio. gitna, pwede na yan, hitabol na yan. Sa gitna, pare, hitabol na yan. Kay Apex, pare. Gago, umalis na sila. Portal! Nice one. Wala silang nahabol, pare. Wait lang, ha. Wait lang. Apakil. Apak lang yun, Pasok. Bumaba. Caesar bait. Naklashing. Flashing mid ba yan? Hindi ko siya. Clashing mid. Bait, pare. Tara, baba. Dali. Operasyon macro ko, makase. Sa baba lang, ha. Up. Laser Anda, muna. si Pando. Laser muna. Par si Pando. Laser muna, Nadbi pare. na. Habulin nyo, pare. Anda Habulin na, nyo. Bi. na to. Sabi na mo ha. Nireso ko Ay, na pare, sa orto, pare. Panda. Nireso ko na. Arte, Buhay pare. na ulit, buhay na. Buhay. Yung buhay, pare. Yung buhay. Focus. Takusan manggaling ng L1, oh. Oh. Yung iwan, L2 tayo. Ang dami nating nawawala. Ayun. Gago, wag dyan, andyan MP, pare. Papunta na MP. L2. Patay ako. L2. Harangan natin, ha. Kaliwat kanan, pare. Dali. Makase. Up. Ubus. Gusto tayo, yeah. Ay, gago. Ayun na, Phoenix. Sorry. Ayun na, Hindi, Phoenix. makakabol tayo. Makakabol tayo. Di na makakabol na niya. Apak mid. Apak lang. Gate 3 to pasok. Drop mo lang yan. Drop mo lang, Lespo. Yo, mga nagpapa-MMR yo. Tatakbuhan. Laser. Eto, dali. Gago. Ako sa makase. Mitch Pat. Pumusak sa sib. Sabi na mo. Go. Swerte naman PCI na yun. Kuha ko dyan na Phoenix, Ker. Buhay niya yung makasip. Ako, dalawa lang ako dun. Alat ah. Apakil. Gana. Apakil. Nauubo ako, ayaw. Mag-bypass. Madaanan. Manipis lang tayo. Madaanan. Patayin Okay, na. apakil. bypass. Okay, pasokil. Ano, bypass ah. No bypass, ha. No bypass. Tara. First target. L2, guys. Pabiin ako. Pare. Compress, pare. Wait lang, Compress, may 3, 2, isa pa. Dali. Kita natin sila, makase. Up.
Puki na Ubus. nagis ako. Putang Gago, ina. ba't ganun? Ubus, Wala gago. pare. Dito Nagis mama. ako pare. Ubusin niyo pare. Hindi tayo Ubus, single ubus, sa ubus, ubus, katrabaho ubus, na, ubus. gago. Gago. Ubus sila, par. Ubus pa. Palag na lang. SP na kayo dyan ha. Putang Gago, ina. ubus sila, par. Inong Ba, yun. wala na si Pili. Si Delta nakabihis sa mukha yan. Trapak. Si Rao, nakabihis na rin yan. Apakar. Apak mid pala, sorry. Dito lagi pasok. Gago, tugnas. Ubus. NFMP gago. Mid tayo, pasok mid tayo. Dito lang. Play. Saan kayo? Mid. Wait lang guys. Ano, Wait lang, DC? guys, Sino mid, DC? mid. Pasok mid. In 3, 2, compress. In 3, 2, 1, tara. Parang may ka Wag. Dito lang. Hagdan lang. May sing sa likod, ah. May sing sa likod, ah. Oh, Bigyan sing. na, sing. May sing sa likod, ah. Pwede na to, ah. Di ba archer lang to? Bilyo Saan pa to? pare. Okay na nyo, gago. Dito lang, tingin macro pare. Hagdan, makase. Up. Sige pare, palag pare. Patayin sila pare. Ubus. Ubus. Trabaho. Halo simento. NMP. Apakar. Soldier boy. Lipat L. In 3, 2, 1, game pasok. Kunahan natin. Soldier boy. Pasok kayo. Soldier boy. Kunwari, alis Passing, ah. tayo. 3, 2, 1. L2. Kunyari lang yan, ha? Pas yan. Paripit ako, paripit. L2. Tapos na class. Soldier boy. Salim soldier boy. Pumasok niya. Nasa soldier. Masok yung L2 lang. Papakumus ako, dali. Okay, in 3, 2, 1, tara baba. O, tikyo kita. Makase. Tuto kay Seb, ha? Tuto kay Seb. Ay, matakit. Mhm. Sakit yan. Bukas ako. Mahaba yan Gusto. pare. Kung inulakas natin, MP Pagar. Pare. Ubusin nyo. Gago, Ubus ka. pumapalag pa, Ubus par. pare, pumapalag. Umalagwa pare. Ubus. Ubus tayo. Ubus tayo. Hindi, yung unang front lang. Sige. Yung nakatapak na naman. Dali. Apak mid. Yung Hex, ha? Tutukan yung Hex, ha? Sige. Apak. City pare. Ala, late ako ng butay ko, eh. Saan kayo? Dito na. Ay, portal pare. Gago, kala ko papalag tayo. Wag lang papalag pare. Lugi tayo. Relax mo lang, Kro. Magpa 5 seconds revive ka, Kro. Para sabay-sabay. Kuwago to sync ng Takuso. Angas. Sige, apakar. Oo. Ayabang na da. Kuwago na. Idol nga ako yun. May sync na sila eh. Apakar nga. Sige, pasok. Flashing sa L1. Ano, looter naman na city yun. SU kami. Talaga nila eh. Kasi kayo. Tor. L1 numero, ha? Kasi atas. Sige, copy. Compress. Baka may masalubong tayo dito. Dali. Ako, nagpapa-MMR. Tayo dito, strawberry. Compress na dito. Wait lang. Wala pang clash. 3, 2, 1. Tara baba. Dali. Makase. Wag dito tuloy. Yan ka, kasing na ulit, Kro. Flashing na. Wag niyo tuloy. Dali, dito lang. Kompresa mo na. 3, 2, 1, tigil balik. Makase. Up. Putang dami na patay mo damga. Angas. Ginago pa ako. Palag ba. Ubus pa. Ubus pa. Clearly Sige, palag lang, pre. Gago, kaya pa. Sige, palag Ano kaya pa? Palag ba, pare? Oh, may takusa pa, pare, ha? May takusa pa. Ano, pinilis tayo, Gar. Ubus na. Yawa, direso na naman ako. Hayop talaga, oh. Repies ka na. Apak mid. Naka-power auto pats yung Hex na yun, ha? Sige, pasok.
Pulot ah. Paparoy, sali ako sa nurse. Baba to pare ha. Labas niya. 5, Flashing. 4, 3, Tingin macro, dali, makase. 1. Gogo. Thank you. Ano kayo? Balas po. Kinakachi. Sarap ng bakasi na yan. Gago, pumapalag pa sila, Jess. Play. Teka lang. El Takusa nakatapak. El Takusa nakatapak. Wala Wala ka akong sa dito koro. puro SU. Teka lang, umubo lang ako par. 3 ubo ka na lang. Masip mo na ko baka maduraan ko kayo. Pag umubo Command. Apakil! Apakil! Sige, pasok. Putang ina, may kalaban par. Gago, may Takusa. Palag, par. Puta Gago, baka par. SG to. 6, 5, 4, Gamage pare, tagusan niyo Three. Pelto. 1. Hitabol. Makase, up. Nice one. Sige pare, palag lang. Ubus. Kaya mukat. Patay ka. Nice one. Ubos. Nice one. Sige, apak mid. SP na kayo, apak na mid ah. Wala nang epes dyan, polis. Uy, ba may epes pa dyan, oh. Kaila Apak polis, lang, oh. 2M yan magpasahod. Wala kang pansiti, 2M pa. Puta. Relax na kayo, relax kayo. Di na meron si Karawi. Apak lang mid. Lipat ar. Nakikita natin yung mga pagkain pare. Gago, kakainin na tayo dito. Ayun lang, tinakbuhan natin lang! City daw, ang bundle. Ayun na sila, Oli, oh. 7, 6, 5, Na, Arto, Hitable na. Arto lang, pre, dali, Arto lang. Takbuhan niyo pa, Arto, pare. Pilitin niyo makatakbo ng Arto. Dito tayo, kung pustuhan lang. Filtran lang natin dito, pare. Bababa tayo, ha, in 3, 2, 1, tara baba. Dali, Ready makase. sila. Okay, naka-ready sila. Naka-ready sila. Ready din tama, up. Okay na, gago. Palag, pare. Gago, nakaiwa ko. Ang bilis mang Sorry, dapat nilatan natin. Ang dami ng tagas sa kanila. Sige na, sorry. Okay na. Apak mid, pare. Okay, pasok. Mid kami ko lamig ha. Dito ka pala. Tara. Tingin macro, dali. Pabay. Macro, Like, pare. Macro. Baby. Tara baba, makase. Up. That's one. Ubus gago. Oh, Likod, numero. Listen. Putang ina, dito na pala. Palagan nyo. Palagan nyo. Nice one. Apak. El na, El Takusa. Apakar, pare. Apakar. Dito man pasok. Ay, ito, nakapito. 7, 6, Dito ah. Pare. 4, Baby. 3, Yung Seb, bato to ka Seb. 1. Hitable lahat Ito to. muna. Huli ka Seb. Oh, bukian mo. Baka makatira ka. Yung RA, tinitira pa, buhay pa. Yung mga nakapilat. Dito lang, oy. Wala mababa. Wait lang, Yung guys. Balik kayo. Yung hotel. Pasok. Wait lang ha. Oh, dito, tingin macro. Likod, makase. Up. Gago, cancellation nyo. Bus pare, gago. Ubus! Palagyan nyo pare. SP na kayo. Andiyan na MP. Ubos. Tangina. Ubus na. Gago, makapal pala yun, ya. Oh, makapal yung par. Wala, naka... Pasarap sa amin. Sarap si Ya, Sam. huwag natin ano to, ya. Huwag natin sundan Takusa, ya. Nalagay tayo sa kapamakan yan, eh. Wag na sundan. Kunti lang yan eh. Oh no, unti lang yan. Apakil. 3, 2, 1, pasok.
Ay, gogo. Papalag na sila. 7, 6, 5, 4, 3, Kalatan nyo pare, kalatan nyo pare ha. One. Galaw na kayo. Wala. Galaw na kayo, galaw na kayo. Makasi up. Nice one. Gogo. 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 Gogo, nice one. Gogo, busayin nyo, par. Gogo. Nice one. Ubusin nyo pa pare, ubusin nyo pa, ubusin nyo pa. Sa atin. Panalo tayo? Panalo. Sige, pasokin, Tama, pasokin. Wag, SP na kayo, wag mo lang papasok. Andiyan na MP. SP na kayo, dyan na MP ha. Tachi, pagka mag-SP, wala tayo city. Sige, apak mid. Apak mid para. SP na kayo dyan, apak mid. Gogo. Nagawa Mamatay ako dun. Sa mid namin karon, nasa mid. Clear mid. Sige, pasok mid. Nagtatakbuhan mga nagpapa-MMR. Patayin nyo, putang na yan. Patay nyo, bigyan. Ay, pa-city call. Patay nyo to. Mga napag-MMR. Dashing, ah. MH pare. Pare MH pare. L2 sila. Karo. MH pare MH. Wala nakaduwal ka doon. Pare MH. Kaparte ko. Wait lang. Bulik. Tara, laser. Tara, makase. Dali, up. MH ka like ha? Ubus. Kira yaw. Late na tayo, Kol. Late tayo. Basag lang. Ay, nikampi natin mga Sige. Kararinig ako, Kara? Oh, hindi. Tangina mo. Apak mid. Apak mid. Sige, pasok mid. Ako nagpapa-MMR, oh. Patay nyo mga PMMR pare. Patay nyo pare. Tara, laser pare. Laser. Yan. Gatang po epis namin pag nag-SP. Arto. Eto, dili. Makase. Awatin nyo. Watin nyo pare. Hanggang agdan. Oh, walang Bago may angat. kausap. Walang angat ha. Tapusan na sa L2. So, paano pa ako sa doon ah. Pag-revive nga para doon sa mga nag-MMR. O, apakar dali. Apakar tayo. Patay Apakar. chip. Ito Ito kayo. Tara. 3, 2, 1, sige, pasok. Ako, ang dami. Ang dami. Bro, bilangan mo, bro. 8, 7, 6, Babalikan tayo, Kois. 4, 3. Tara. Double yung pagbalik ha. Kalat kayo. Makase up. Putang ina. Ubus. Putang ina. Palag pa. MP. MP na to. Togo, sarap. Utang ina, Ali Rampage. Sarap. Gogo, wala. Nung. Si Kylie patayin nyo, nagpapa-MMR. No. Palag lang buhay pare. Palag lang buhay pare ha. Ang ina mo. Yung kit ko. Naipit. Apakil. Sa atin yung finish car, no? Last natin. Sige, pasok. Kanyang karo. L. L. Wala ako nakuha dun. May goal mic ha. Diyan ako. Tara, L2 tayo. L2 dali. Let's go. Hanggang Arto pare. Isibakin ko tong top 2 man lang. Wait. Ay, low plat. Bukin na nyo, gago. Sige, palag yan. Nakapinteran tayo. Ay, palagan nyo. Palagan nyo pare. Bakit yun nakagalaw dun? Si Seb, Gogo, gusto kininong rin. nasa stairs. Busin nyo pare. Sakit. Bago, mas kay Seb. Dapat inuuna natin yung Seb. SP na kayo. Di maka-top 2. SP na kayo. Gogo, inubos tayo ni Seb, ah. Apakil. Nag-finish doon eh. Apakil. Game 3, 2, 1, pasok. Nakain ko. Ay, nepes o si 2Js, oh. Sa 3, 2, 1, tara baba. Patayin si Strawberry. Nag-MMR.
May member. Gago, balik. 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 Nakaulo ka, Karo. Balik. Two. Six. Wait. Tara, dali. In 3, 2, 1, baba. Baba kayo. Sip. Gago. Si Panda naka-BA ah. Okay na, gago. Balik ngayon. Balik natin. 3, 2, tara, angat. Makase. Yung Sip, ako na niya, Sip. Gago. Yung si pare. Wala na, Seb. Wala na. Oo, pre. Pasok yan mga namatay, dali. Puta, madami ito. Madami ito, pare. MP ah. Baba kayo. Dito tayo mag-blast. Mag-blast. Bumaba, makase. Gago na cancel. Up. Yun, nice one. Go. Nice one. Guys, tangin, ubos siguro. 20 minutes sa MP niya. Talaga siguro yung bike ko. Kasingel. Panggap na patay ka. Yung panggap na patay ang puta. Kasingel ah. Yamak mid, dali. Yamak mid. Pasok. Gago, ang dami. Dami Palag pa, tayo wait dyan, lang, tol. Malakas tayo. Palag tayo, par, gago. Masun tayo eh. Right side una, makase. Up. Kakancelin ko to, dali. Gago. Bilis mo. Sa agad. Nakakapalag naman tayo eh. Yung dami din pa sa kanila. Akala mo, makapag-reso ka, Wayne, ha? Asa. Teka lang. Wait lang ah. Apakel. Okay, pasok El. 101 na. Sis repeat. May kalaban sila pare ah. So, Palagan nyo. Eto, bihin nyo nga to. Bihin nyo pare. Sito, mako. Nice one. Okay. Tara, dali. Compress na, dali. Bababa tayo. Uy, macro ko pa rin, macro. In 3, 2, 1, baba. Dali. Makase. Makahaba yan, up. Patay nyo, nag-away, oh. Ubus. Sige pare, palag. Hanggang portal. Ubus Sige ka. naman. Sa gitna pala. Ubus Sa gitna ka. naman. Ayun na yung ano, yung secret yung takusan na. Oh, sige. Nakagat labi yung... Si Panda naka-BA. sarap nun. Gago. Sige, palag lang buhay. Wala na. Lumabol. Apak, dali. Apak, dali. In 3, 2, 1, pasok kar. Tito Mike ka. Sige. Kuha tayo. Iluwa nga natin crew. Mag-expert CD ko eh. Sige. Ang ina mo, bibigay mo pa ako. 2, 1, tara. Tara. Hindi ako Walang na-emit. Gago. Walang MH pare. MH mo pare. Ba't ganun? Magkakatabi naman tayo. Bug. Kunin natin Bago goal. mag-expired. 6 minutes pa to CD. Medyo mukha kaming gold. Tara. Gago. Madlutin natin kasi yan nila. Saan ka crew? Ay, saan ba? MH tayo, kunin natin? Oo. Oo, mag-export Tara. yung CD. Luwa lang natin. Dali. Gago to, nagdadami killing oh. Ayo. Just minum. Gago ito yo. Mga Tumog ko, gago. Tara, Putang tumog ina. ko. Takbo. Ngayon macro, dali. Dito sa baba. Makase. Up. Si Panda naka-BA. Wasak par. Ito. Tingin. Left side pare. Sa R. Ito yung nun. Gago. Di ba, nga patira niyo, Sam? Di ba katira yan? Nakabulit ka, ha? Si Aki. Sa osa. Palag pa pare. Pareso yung patay. Gago yung aray yo. Pansanin nyo. Yeah, kinakancel ko yung RA. Tingnan nyo dito sa Hive, sa box sa gitna. Kinakancel ko yung RA. Mukha na siyang tanga. Gago. Ito po. Bago di nakatira yung Sam. Di ko tinatara. Gago wala na tayong miyembro dito. Reset, bro. Reset tayo. Pep. Sino ba yung OT? Yung bobo naman. Ba't na-move?
Sa local mic, wala si Trollo. Wait lang. Umubol lang ako, par. Sorry. Apak, Ulit nyo ah. Dami gago. Clashing. Saw. Ang ganda yan, Apak, clashing. Takol, Sasaw takol. tayo. Sasaw talaga ako, boss Mike, eh, no? apak, mid, Hmm. apak. Pasok. Ay, gago. Wala ko SP card eh. Gago, Ako, naluwanan inuwanan pa ko ako sa'yo. Gago, ang Gago. galing. Ba't 15 pala minutes sa Tausa, doon? 15 minutes sa Tausa. Bibili Nakuha na ako ako. CD. Bibili ako CD. Pasulat, Kuya Be, 15 minutes sa Gago, Tausa. hindi mo pindot yung nurse. Turoy. Next round na nga. Run. Play. Pasok, El. L. Ipit yung alt ko. Sige, si Sir Bit. Bitaw MH agad, pare. Ayan ah. Ayan, numero ah. Angat ka, L2. Pistuan lang tayo. Pare. ABA. Lagi na una sila Balik, pumasok sa makasi. akin. Gar. Gago, bus, par. Nice one. Gago, Bus pa sila, gago. bus pa sila. Gago, prehito ako sa likod dito sa box. Hindi na alam. Sa box ako. Ay, Tangina mo. pare. Chris Badge, pumalag. Putang ina, gago, na-cancel. Apak mid. Apak lang ah. Apak lang. Lipat. In 3, 2, 1, sige, pasok. 8, Kailan tagal naman. 7. Gago, kaya to. Ito yung binarag natin kanina. Pare. 3, 2, 1. Ito MH. 2. Oh, Empty boy. dito lang. Sa may box na, makasayap. Gago. Tagal ng Defiance por. Tayo naipit, gago. Dapat lubog kayo por para ano, sila yung mag-ano. Kasi naman nagpa-forward. Bumilang lang ako, ah. Binilang ako. Hindi ko bilang. Bilang. Pagkalawat ka na, huwag kayo pumarod, lubog kayo. Oh, apakil. Sige, pasok. Regional natin yan. Nagagalit na naman. Tara, L2. Ay, MP. L2 hanggang R3. Si Macro ako Spare pare. ako. Si Spare ka. Oo, sige, copy. Hanggang R2 pare. Tara, laser, makase. Up. Okay na nyo. Ano pa tayo ko doon? Gago, ito MP ah. C6 par, C6. Delta pa, C7. Ibiin nyo. Sabi Sige, na pare. lahat yan. Iwo. Pariso. Flashing mid. Expire daw. Pare, wait lang pare. City, all mic. Tara. Nga tayo, Mitch. Makase. Macro ko, up. Yung clashing, ubos. Sige pare, macro ko. Sa macro ko pare, Combo ka pa. Wipe out, kumombo. Putang ina, wala namatay. Ugnas. Sige, Pag lang. Jores. Palag ng buhay pare, Bihin yan, palag ng buhay. Gago, ubos pa sila. SP na ka dyan. Apakar. Apakar para dali. Arpinix, Defiance. Sige, copy. Wait lang, apak lang ha, wait lang. Patakbuhin natin. Sige, pasok. Flashing. Tara, baba. Dali. Dikit sa macro ko, pare. Tara, baba. Makase. Racer. Up. Tagusan nyo, pare. Gago, MP na yan. Huwag na. Sige, patayin nyo lang dito. Dio. Pwedjas. Macro ko, pare. Thank you. Macro ko, pare, ah. Wait lang. Sige, 3, 2, 1, tara. L2. Balik L2. Pumamasinag. L2. Wag dyan. R3. R2. Di pa yun, gago. 59 na. Angat. 59. High flat. High flat pare. Ina, nadidisi ako.
Papayos Likod, sila. likod. Likod, sing. Likod, sing. Makase, up. Miss ako. Gago, Likod, basta sing. Sige, Jackin. Palagyan mo. Badyakin mo yan. Gago, nireso pa ako. Anong oras? 59 ka. 50 na makakuha. Wait lang. Apak lang, Ar. Apak lang, Ar. Apak lang ang makakuha. Apak lang. Bakit MP sa MF pa? So, wala na silang oras. Sige, Bawa na. pasok. Tara, Arto. Arto. Arto, pare. R3. Wag, dito Arto lang pala. Arto lang. Arto lang. Arto lang. Arto lang. Arto lang. Dito lang. Dito lang tayo mag-clash pre. Wait lang, pre. Dito lang, ha. Kaliwat ka lang, Yeah. pare. Makase. Up. Palag lang, pare. Nipis Ano, na pre? akin sa akin. Okay lang. Buhay. Nasaan? Buhay pa si Hype, pare. Buhay pa si Hype. Buhay pa si Hype, pare. Sige, apakara, apakara. Ay, mid. Mid. Apak mid. Apak na muna. Wait lang natin. Apak lang. 3-2. Sige, pasok. Call Mike. Mid kami, ah. Yun, dito kami. Ito tayo, MH. Laser. Dali, laser. Dito sa macro ko, mga bro. Right side down. Right side. Ang R3. Makase. Up. Wag. Si Wayne. Angat, taas. Makawag, makase up. Eto, in macro. L3. Balik. Low plat. Dali, balik low plat. In 3, 2, 1, tara. L3. Dikit macro, brawler. L3, bro. Makase. Sarap to. Up. Bag! Bus! Palag pa, pare. Namatay pa ako dun. Gago. Pareso. Thank you. 3 seconds. Susunod tayo, ha. Dito tayo, Mitch. Tara. 3. Tingin macro. 3, 2, 1, tara. Angat. MF. Makase. Up. Mababuntot to. Nagkakampiyan ng PA. Magkakampihan. Si Oli nagko-comment sa akin, numero. Teka lang. Apak Ben, may L. city ka dyan, Ben. Mid. Meron, guys. Apak mid. Ikaw muna, teka lang. Apak Sige, lang sige. mid, ha. Gago. Sa il kami. Apak mid. Wait lang. Apak lang mid. Wait lang, ha. Apak lang mid, ha. Sabay tayo, guys. 3, 2, 1, okay, pasok. Laser beat. Galaw na kayo. Dali, Laser sa daan. Sorry. Dali. Mga brawler. Dikit sa akin, pare. Ano ba inabot siya? Hawak makase. L2. Tutok sa L2. Makase. Putang ina, wala. Eto. Dali. Up. Puta yan, nahuli. Yung mga nahuli, pare. Gagaw, may nahuli pa. Tara. L3 na. L2. No MH tayo. Oh, L2 tayo. L2 tayo compress. Dito tayo magpapa-MH, pare. Basag nila MF pa. Okay, 3 tayo bitaw MH. Dali. MH, pare. Tara. L3. Wag lupat. Goldar. Makase. Dali, gitna. Up. Hindi basag, gago kompleto. Gago, ubos to. Ubos siya.
Gogo yung Palag, pool, pare. nakabanot. Ayos yan, Palag ubusin lang, na boy. mo. Palag, boy. Puti, increase ng takusan dito. Sing pa, pare. Sing pa, pare. Utang na Oo, si Panda naka-BA. SP na kayo, SP na kayo. Apak mid, apak mid, apak mid. Apak mid, apak mid. Pagalo MP doon. Sayang. Apak mid, ha. Apak mid. Apak mid, ha. Sige, pasok. Tara. Tara. MH. Pare. Laser. Laser. Tara, laser. Left side na daan. Left side, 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 and left side. Left side. Dito, dito. Tingin macro, tingin macro, tingin macro, tingin macro. Compress, compress agdal. In 3. Dali. In 3. Bilis. In 3. Wait lang. Mababa tayo. In 3, 2, 1. Tara. Makase. Up. Tulog-tulog to. Likod ako sa. Oh, harap likod, harap likod. Makase. Up. Sige. Gogo, Oh, ending. ulti mo pare. Yung ari, buhay pa. Oh, ito pa, sing pa. Pati yan. Sing pa pare. Putang inang cancel. Inang RA yun ang puta ng Yung OT patayin nyo, patayin nyo OT. Yung OT patayin nyo. Gusto tayo? Kompleto pa kami, wait lang ha, wait lang ha. Makase, up. Sige, spin Ay, na. ba sa akin eh, yung missing sa loob. Oh. Solid wave. Apakar, apakar. Apak lang ara. Clear. Pasok, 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 pasok. Tatakbo L3. R3, R3, R3 pala. Gogo, 1 ito yung rin. R3. Oh, ito. 1% ko. Low plat, low plat. Compress, compress pare, compress, dali. Compress. Try na din pumasok pre. In 3, 2, 1. Tara, makase. First target. Up. Puki rin. Ako, nakabukas sila. Gogo, ubos. Par. Basag. Sige, kape, kape, kape. Apakil, apakil, apakil. Apakil, apakil. Sige, pasok, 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 pasok. Numero na, numero, numero. Numero tayo ha, guys. Numero tayo, guys. Hindi kaya sa MF. 3, 2, tara. Angat. Dali. Ayaw namin, bahala kayo. Makase. Up. Ito, si Sir. Tingin, tingin. Numero. Wait lang. Tingin macro. In 3, 2, 1. Wait lang. Patayin nyo muna to. Tingin macro. In 3, 2, 1, tara. Angat. Makase. Up. Nice one, yeah. Nice Nice one. one sa akin. Palag lang, pre. Palag buhay. Unti na lang yan. Sa parte na lang yan. Pusin mo ko live. Putang ina par. Nice one, verifying. Kro. Nagote, MP. Kro, bilis konti. Apakil. Dead. Apak lang. Mamamatay yan. Apak lang. Ay, patay na. Pasok. Buhusan ako ng pots ka lang. Si Isrebet. Kami naglalakad sa numero ko ah. Okay, bitaw MH. Trouble. Habol nyo pare. Ubusin nyo na ako live. Wala, hindi aabot. Wala, di Gigil na lang tayo. Compress. In 3, 2, 1. Angat. Left side. Makase. Up.
Masarap ah. Ubus. Harap. Gago. Palag pre, Nice palag pre. Ah, sarap na. Patay pa yun. Nice one guys. Sige, palag pa boy oh, mid oh. GG's lang yan. Masyado talaga sila makapal. Wala tayong magagawa. Kapal. Oo. Kasama nila Takusa eh. At least, sige, pangkakampi natin pare, nasa top. Grabe yung pili. Tsaka Ebo. Ninong roll din, pasok. Gagi, nasa top din. Oh, Tinong Si Ren din. Boss Pasok. Bong top 10. Nice game mga bossing. Nice, Okay nice. lang yan. Bukas Wala ulit. naman sa second place yan eh.